Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday sa Binikoy. Ay, hindi pala kayo dyan pala yun. Happy birthday to you. Wait, may Korean ko na. Yeah! Sinising Erquila. Wala, happy birthday to you. Maligay. Kanyang ganda. Go, Chinese. Ako ang noble na Pilipino. What? Alam mo ba yan? So, in-invite pa namin yan para punta dito. Yun. Oo. Basta kayo. Happy birthday, HPD. Oh, yung silang kukainin ko na. Unti-unting ginawas. Dapat ibibidyo. Magbawas mo. Ayun. Ang takaw. Ayan, nakawa na ubos ha. Yan, si Koy, tinatag si Jemoy. Grabe, ano? Kamoy. Kamay. Kamoy. Kamoy.